Atvinnuleysi hefur aldrei mælst meir en í apríl og aldrei áður hafa jafn margir misst vinnuna í hópuppsögnum og svo skömmum tíma. Á Suðurnesjum var einn af hverjum fjórum án vinnu eða í skertu starfshlutfalli. Kostnaður við sýnatöku ferðamanna sem koma til landsins eftir 15. júní gæti verið alltaf 50 milljónir á dag. Ekki liggur fyrir hver ber þann kostnað. Tugir hvítvoðunga dvelja á hóteli í Úkraínu í umsjá hjúkrunarfræðinga. Staðgöngumæður gengu með börnin og fæddu þau fyrir foreldra sem get ekki sóttu þar sem landamærin eru lokuð. Það stefnir í forsetakosningar 27. júní. Guðni T.H. Jóhannesson og Guðmundur Franklín Jónsson skiluðu í daginn meðmælendalistum til yfirkjörstjórnar í Suðvesturkjördæmi. Fyrsti áfangi í rafvæðingu Sundahafnar fyrir flutningaskip kostar 400 milljónir og dregur úr losun gróðurhúsalofttegunda frá höfninni 20%. Gott kvöld. Nærri 50.000 manns voru án atvinnu eða í skertu starfshlutfalli í apríl. Þetta langmesti fjöldi á atvinnuleysisskrá síðan mælingar hófust. Forstjóri Vinnumálastofnunar vonar að það drægi hratt úr atvinnuleysi þegar líða tekur á árið. Vinnumálastofnun birti í dag atvinnuleysistölur fyrir apríl en vita var að aukningin yrði mikil því þá komu þeir sem skráðu sig í skert starfshlutfall inn í tölurnar. Vel yfir 33.000 manns bættust við á skrá Vinnumálastofnunar í mánuðinum. Fór skráð atvinnuleysi úr 9,2% í mars, sem þó var mikil aukning frá fyrir mánuði, upp í 17,8%. Meir hluti þeirra var á hlutabótaleiðinni. Vinnumálastofnun spáir því að toppnum sé náð og að hlutfalli í maí verði farið niður í 14,8%. Sem náttúrulega mjög hátt, en það samt heilmikið minnkun. Og við vonum til að jafnvel að þetta verði enn minna. Bara strax og þessum léttist á þessum samkompanni og heilmikið af starfsgreinum komist í vinnu aftur, þá var alveg viðbúið að þetta myndi snar minka sem betur fer. Langmesta atvinnuleysið á Suðurnesjum, þar sem einn af hverjum fjórum án atvinnu eða á hlutabótum. Hlutfallið einnig tiltölulega hátt á höfuðborgarsvæðinu og Suðurlandi. Þeim stöðum þar sem ferðaþjónustan umsvifamikil. Minnst atvinnuleysi á Norðurlandi vestra, 8,8%. 5.800 manns mistu vinnuna í hópuppsögnum hjá 85 fyrirtækjum í apríl og þetta mesti fjöldi hópuppsagnar sem borist hefur á svo skömmum tíma frá því lög þær tóku gildi ár 1993. Flestir þeirra voru komnir í skert starfshlutfall áður en til uppsagna kom og eru því inn í þessum tölum, þar með taldir nærri 2.000 starfsmenn Icelandair. Hvort og hvenar atvinnuleysi tekur að minnka að ráði óvíst. Landsbankinn birti í gærkvöldi þjóðhagsspá sem gerir ráð fyrir 9% atvinnuleysi ár, 7% á því næsta og 6% árið 2022. Spá Íslandsbanka á svipuðum nótum, nema að hann spáði því að atvinnuleysi gangi hraða niður og verði komið niður í tæp 4% árið 2022. Sem fyrr veltu framhaldið á því, hvenær erlendi ferðamenn fara að skila sér til landsins. Ég bara bjartsýn eðlisvari. Ég held að ef að það kemst einhver hreyfing á ferðafólk, þá ferðaþjónustan mjög fljót að spyrna sér frá botninn. Aðaleigendur Samherja, einn stærsta útgerðarfélags landsins, hafa framselt hlutabréf sín í fyrirtækinu til barna sinna. Verðmæti hlutabréfana hleypur á 20 milljarða króna. Þetta kemur fram í tilkynningu sem birt var á vef Samherja í dag. Helga Steinunn Guðmundsdóttir, Þorsteinn Már Baldvinsson, Kristján Vilhelmsson og Kolbrún Ingólfsdóttir áttu 86,5% hlut í fyrirtækinu en halda eftir 2%. Eftir breytinguna fara börn Þorsteins með 43% hlut í fyrirtækinu og börn Kristjáns með 41,5%. Samherji er eitt stærsta útgerðarfélag landsins með 6,5% úthlutaðs kvóta og þá eru tengd félög ekki talin með. Félagið hagnaðist 8,7 milljarða árið 2018 og eigið fé var þá 60 milljarðar. Það er því ljóst að heildar verðmæti hlutabréfanna hleypur á tugum milljarða. Í samtali við fréttastofu í dag sagði Þorsteinn Már að eignaskiptin væri að hluta til fyrirframgreiddur arfur og að hluta til sala á milli félaga. Í tilkynningunni segir að undirbúningur þessarar breytinga hafi staðið yfir undanfarin 2 ár, en áform og framkvæmt hafi formlega verið kynnt í stjórn á miðju síðasta ári. Þorsteinn Már hætti tímabundið sem forstjóri fyrirtækisins í nóvember eftir að fjalla var viðskipti dótturfélaga Samherja í Namibíu í fréttaskýringaþættinum Kveik. Hann tók á ný við stjórnartaumunum í lok marsmánaðar.
Í tilkynningu Samherja í dag segir að forstjórinn Þorsteinn Már og Kristján Vilhelmsson útgerðarstjóri gegni áfram störfum sínum hjá fyrirtækinu. Sóttvarnalæknir segir að lítið sem ekkert samráð sé á milli ríkja það hvernig ferðatakmörkunum verði háttað. Skimun fyrir kórónuveirunni gæti kostað alltaf 50.000 krónur og hvert farþega sem kemur til landsins. Ekki liggur fyrir hver ber þann kostnað. Heilbrigðisráðherra hefur skipað verkefnisstjórn sem á að undirbúa framkvæmd við sýnatöku og greiningar á COVID-19 meðal farþega sem koma til landsins eftir 15. júní. Gert ráð fyrir að hægt verða að greina alltaf 1000 sýni á dag og að niðurstaða liggi fyrir innan 5 klukkustunda. Stefnt að því að heildarkostnaður við hvert sýni verði ekki meira en 50.000. Óvíst hver ber þann kostnað. Þeir sem ekki vilja fara í sýnatöku þurfa að fara í 2 vikna sóttkví. Þeir sem greinast með veiruna fara í einangrun. Ef þeir hafa útsett einhvern fyrir veirunni á ferðalaginu þarf sá að fara í sóttkví. Það að sé fólk sem greinist í flugvél og við erum með ákveðna reglur þar í sætaraðir, 2 sætaraðir fyrir framan og aftan. Við fyrir með ákveðna smitrakningu þar og sóttkví. Þannig allir sem útsettir fyrir smitu með einstaklingu þurfa að fara í sóttkví hvort sem þeir í flugi eða einhverstaðar annars staðar. Ferðamenn hafa verið að koma hér og verið í sóttkví. Það verið á hótelum og ákveðnum stöðum í sóttkví. Þannig að ég held að það verði ekki vandamál. Þórólfur segir að það sé forsenda þess að fara þessa leið að hún sé örugglega framkvæmanleg. Meðal annars með sýnatökuna hvernig þetta verið gert, að sé nægilegt til, mannafli til staðar, sýnatökupinnar og allt það. Þetta forsendu fyrir því að þetta gangi allt upp. Óformlegar þreifingar hafa verið á milli ráðamanna Norðurlandanna opnun landamæranna þeirra á milli. Þórólfur segir annars lítið samráð milli landa hvernig staðið verði að afléttingu ferðatakmarkana. Það væri nauðsynlegt að hafa samræmdar ákvarðanir bæði að setja á svona takmarkar eins og hefur gert á undanförnum vikum og eins og aflétta þeim. En þegar til kastana kemur þá það bara ekki þannig. Þá gera menn hlutina mismunandi, það mismunandi þrýstingur í mismunandi löndum, ákvarðanatökurnar eru mismunandi þannig að samræmingin í því ekki mikil. Íbúar Eystrasaltsríkjanna þriggja geta nú ferðast á milli þeirra án þess að fara í sóttkví. Fleiri ríki hafa boðað tilslakanir og ferðalögin en Evrópu gæti orðið að veruleika í sumar ef ástandið versnar ekki á ný. Šiandien galime pasidžiaugti, kad mes, trys Baltijos šalys, sėkmingai suvaldėme pirmąją COVID-viruso bangą ir pirmosios Europos Sąjungoje atvėrėme sienas viena kitos piliečiams. Fólk getur nú ferðast milli Íslands, Lettlands og Litáens án þess að fara í sóttkví að uppfylltum nokkrum skilyrðum. Sem dæmi má nefna að fólk má ekki hafa ferðast utan þeirra undanfarinn hálfan mánuð. Ríkin þrjú eiga það sameiginlegt að tiltölulega fáir hafa greinst með veiruna miðað við önnur Evrópuríki. Þetta fyrsta samstarf ríkja opnun landamæra en hugsanlegt að Finnland og Pólland bætist í hópinn. Fjöldi Evrópuríkja hefur dregið úr takmörkunum síðustu vikur. Í mörgum þeirra ferðaþjónustan afar mikilvæg og hafa sum þeirra þegar boðað opnun landamæra. Auk Eystrasaltsríkjanna hafa Þjóðverjar boðað opnun landamæra að Austurríki, Sviss og Frakklandi frá og með morgundeginum. Þá stendur til að opna fyrir öllum ferðamönnum frá ESB-svæðinu 15. júní. Sömu sögu að segja frá Austurríki. Nú þegar hafa 2 landamærastöðvar við Ungverjaland verið opnaðar þar sem margir þurfa að komast á milli vegna vinnu. Frakkar og Bretar hafa samið að leyfa fólki að ferðast milli landanna án þess að fara í sóttkví. Þá geta ferðalangar frá Schengen-svæðinu farið til Frakklands án þess að fara í sóttkví eftir 15. júní. Grikkir hafa farið frekar vel út úr faraldrinum og yfirvöld þar vonast til að geta opna landið fyrir ferðamönnum 1. júli. Spánverjar hafa opna landamæri sín en þar enn skylda að fara rakleitt í 14. sóttkví. Nágrannar þeirra í Portugal hafa boðað opnun landamæra miðjan júní. Með því skilur þið þó að þau sem sækja landið heim fari í sýnatöku en það enn óljóst hvernig hún verið framkvæmt. Fjármálaráðherra telur að stuðningslán til smærri fyrirtækja komi til framkvæmda mjög fljótlega strax og samið hafi verið við Seðlabankan. Hann telur að birta í allar upplýsingar fyrirtæki sem nýti sér einhverja stuðningsleiðir ríkisins en fórstjóri Vinnumálastofnunar enn í vafa. Lög lokunarstyrki og stuðningslán voru samþykkt á Alþingi í fyrradag. Fjármálaráðherra segir að nú standi fátt í vegi fyrir að þau komi til framkvæmda. Ég tel að það muni taka skamman tíma að ganga frá samningum við Seðlabankann og áfram við bankana vegna þess að við höfum núna sem sagt farið í gegnum bæði
semst þessi brúarlán við Seðlabankann og þeir við fjármálafyrirtækin og þar eru komnir samningar þar sem að mun og sú vinna mun gagnast okkur í framhaldinu. Nokkur umræða varð hvort gera ætti opinbert hvaða fyrirtæki hefðu nýtt sér hlutabótaleiðina. Persónuvernd segir birtingu slíkra upplýsinga ekki brjóta gegn persónuverndarlögum. Forstjóri Vinnumálastofnunar greindi í dag frá megin ástæðu þess að ekki er enn búið að birta þennan lista. En þessi listi er bara alls ekki til. Það er nú bara þannig. Unnur sagði að starfsfólk Vinnumálastofnunar væri að skoða með hvaða hætti væri að koma þessum upplýsingum í birtingarhæft form. Það sé þó ekki eina fyrirstaðan fyrir því að birta þennan lista. Ég er ennþá svolítið hugsi þrátt fyrir álit persónuverndar og hef svona stuðning persónuverndarfulltrúa stofnunarinnar í því hvort að það sé rétt að birta lista yfir fyrirtæki til dæmis með 5 starfsmenn eða færri. Unnur segir að 27 fyrirtæki hafi sett sig í samband við Vinnumálastofnun vegna endurgreiðslu í hlutabótaleiðinni en að 6700 fyrirtæki hafi nýtt sér þetta úrræði. Fjármálaráðherra telur ljóst að allar upplýsingar þau fyrirtæki sem njóta einhverra þeirra stuðningsleiða sem opnaðar hafa verið verði opinberar. Það hefur bara einfaldlega verið útgöngu punktur hjá okkur að við viljum við alla ráðstöfun opinbers fjár hafa eðlilegt gagnsæi. Það mikilvægt til þess að við halda trausti og það bara, þetta eru peningar skattgreiðenda sem við erum hér að fjallum og skattgreiðendur eiga kröfu til þess að vita hvernig þeim ráðstafað. Yfir 50 hvítvoðungar dvelja í umsjón hjúkrunarfræðinga á hótel í Úkraínu. Staðgöngumæður fættu börnin og foreldrarnir fá ekki að koma inn í landið vegna koronaveirufaraldursins. Yngsta barnið sem dvelur á hótelinu aðeins nokkura daga gamalt. Það elsta kom í heiminn fyrir 2 mánuðum og hefur enn ekki hitt foreldra sína. Staðgöngumæðurinn lögleg í Úkraínu og að jafnaði greiðir fólk jafnvirði nærri 7,5 milljónar króna fyrir slíka þjónustu. Nú eru landamæri lokuð, foreldrar komast ekki að ná í börnin og einkastofur sem hafa milligöngu staðgöngumæðurinn mega ekki hafa börnin hjá sér í meira en 28 daga. Þeim hefur því verið komið fyrir á hóteli og fyrirtækið Biotex sem sérhæfir sig í staðgöngumæðurinn vakti athygli á stöðunni á Facebook. І ми виставили на офіційному веб-порталі звернення, яке мало на меті заспокоїти батьків, що з їх дітьми все гаразд, і вони знаходяться тут у добрих умовах. І також ще одна мета цього звернення – це закликати батьків, які не можуть побачитися зі своїми дітьми, щоб вони зверталися до своїх дипломатичних установ. Samkvæmt þessum myndum sem Biotex birti síðar hefur foreldrum minst 5 barna tekist að finna leið til þess að sækja þau. Umboðsmaður almennings í Úkraínu hefur búist til að aðstoða fólk við að ná í börnin. Буде продовжена карантин на той прогноз, який є в тому числі ГНОС України, то це може бути даже не сотні дітей, Guðni T.H. Jóhannesson og Guðmundur Franklín Jónsson skiluðu í daginn meðmælendalistum til yfirkjörstjórnar í Suðvestur kjördæmi vegna forsetaframboðs. Kjörtímabil Guðna T.H. Jóhannessonar er senn á enda og verða forsetakosningar 27. júní berist mót framboð. Guðni lísti því yfir í nýjársávarpi sínu að hann hygði á endurkjör og á undanförnum vikum hafa nokkrir karlmenn lýst því yfir að þeir ætli sér í framboð. Til þess þarf tiltekinn fjölda meðmælenda og þarf að skila lista með nöfnu þeirra til yfirkjörstjórna. Yfirkjörstjórn í Suðvesturkjördæmi kom saman til fundar í Kaplakrika í dag til að taka móti meðmælendalistum. 2 frambjóðendur skiluðu inn listum, Guðni T.H. og Guðmundur Franklín Jónsson. Við munum núna fara yfir meðmælendalista frá þessum forsetaefnum og stefnum á því að gefa út vottorð til forsetaefna ef að þeir eru fulla kröfur þann 21. maí næstkomandi. Yfirkjörstjórnir í öðrum kjördæmum taka á móti meðmælendalistum í næstu viku og þá verður endanlega ljóst hvort og þá með hvaða hætti forsetakosningar fara fram. Í fyrsta skipti var hægt að safna undirskriftum með rafrænum hætti. Það var gert í ljósi auðvitað þess ástand sem hefur verið í samfélaginu, það samkomubann og þetta var nýbreytni í kosningum en þetta ferli hefur gefist vel og þetta var þægilegt bara fyrir alla og líka þægilegt fyrir yfirkjörstjórnin til að fara yfir þá meðmeldu sem hafa sett sitt á bakvið forstæfni. Eftir áralangar deilur hefur sveitastjórnin í Hóle í Noregi samþykkt staðsetningu minnisvarða fólki sem féll í hryðjuverkunum í Oslo og Útey 2011. Ferlið hefur þegar kostað jafnvirði 100 milljóna íslenskra króna.
Norðmenn gleyma seint voðaverkum Anders Behring Breivik sem fyrir tæpum 9 árum myrti 77. 8 létust í sprengingu í Oslo og skömmu síðar skaut hann 69 til bana á eyjunni Útey, dulbúin sem lögreglumaður. 2017 ákvað norska ríkisstjórnin að reisa minnisvarða fórnarlömb hryðjuverkanna. Kostnaður við verkefnið þegar orðinum 870 milljónir íslenskra króna, þó að engar framkvæmdir séu hafnar. Það meðal annars vegna samkeppni tillögur að minnisvarða. Í gærkvöld samþykkti sveitastjórnin í Höli að minnismerkið yrði á bryggjunni þar sem ferjan gengur yfir í Útey. Ákvörðunin leggst misvel í íbúa á svæðinu. Það rýpur upp hele tíða. Svo, ég veit ekki hvað það skal bli. Det håper jeg endelig det ikke var. En stor psykisk belastning for oss som bor så nære. Det det. Det for at det en nærhet til Utøya. Det nærhet til vann og det som skjedde. Og så synes vi det et fint minnesmerke. Det verdig og rolig for å minnes det som skjedde den skjebnesvangre dagen i 2011. De som besterker stramma, AUF og støttegruppa, de ønsker at det skal, minnestedet skal ligge på Utøya-kaja. Og det en vurdering som regjeringen støtter. Og nå ønsker vi å få på plass et verdig minnesmerke til 10-årsmarkeringen neste år. Det viktig for regjeringen. Både jeg og barnebarnet mitt har fått medalje av kongen, da. Edel dåd. Men fra AUF og departementet så får vi en kirkegård ved siden av oss som takk. Det synes jeg en dårlig takk. Hrygningar loðna gengur nú inn í Eyjafjörð og íbúi við Eyjafjörðar á veiti loðnu í háf í ústnum þar í morgun. Hann notaði þannig tækifæri til að ná sér í loðnu í beitu en mikil fiskgengd hefur verið í pollinum í allt vor. Fiskurinn stútfullur af loðnu sem og fiskur sem nú veiðist annars staðar við Norðurland. Og fuglinn við leiruna og Akureyri var í sannkallari veislu í morgun og stakk sér eftir loðnu sem gekk upp í ós Eyjafjörðarár. Þetta loðna sem komin að hrygningu en loðna hrygnir nú í auknum mæli undan Norðurlandi. Það talin ástæða þess að hún gengur hérna á land og hver veit nema loðnuveiði og leirunni verði algengari á komandi árum. Settur verður upp háspennubúnaður fyrir flutningaskipið Sundabakka og Vogabakka í Reykjavík í fyrsta áfanga rafvæðingar hafnarinnar. Með því dregst losun gróðurhúsalofttegunda frá Faxaflóahöfnum saman 20%. Vilja yfirlýsing þess efnis var undirrituð í hádeginu. Strax á næsta ári á að vera komin í notkun háspennu búnaður fyrir flutningaskip, Eimskips og samskipa við Sundabakka og Vogabakka í Reykjavík og á hann að gera skipunum kleift að ganga fyrir rafmagni á meðan þau eru í höfn. Þetta mun draga verulega úr losun gróðurhúsalofttegunda og mengun frá hafnarsvæðum í borginni. Umhverfis og auðlindaráðuneytið veitti í dag styrki til rafvæðingar 10 hafna á landinu og fara 100 milljónir króna til Faxaflóahafna. Það sem að hér að ræða í rauninni samstarf margra aðila ríki, sveitafélaga, veitna og fyrirtækjana, samskips og einskips, að geta ráðist í það að raftengja skipin og þetta stór liður í því að draga úr losun gróðurhúsalofttegunda sem eru valda loftslagsbreytingum, þetta stór liður í því að bæta loftgæði. Framlag ríkisins hluti af efnahagsaðgerðum vegna kórónuveiru faraldursins. Með framkvæmdinni minnkar losun gróðurhúsalofttegunda frá starfssvæði Faxaflóahafna 20%. Þetta verkefni sem að væri ekki hægt að koma á lakirnar nema í samstarfi margra aðila. Þessi framlag ríkisins upp á 100 milljónir mjög mikilvægt. Faxaflóahafnir setja sömu upphæð og síðan veitur með sitt framlag upp á svipaða upphæð. Þannig að þetta svona rúmlega 400 milljóna króna verkefni telli við í heildsinni og mikilvægur upptaktur síðan af því að taka enn stærra skref í framtíðinni með farþegaskipin. Skúli segir að það verði töluvert dýrara að rafvæða höfnina fyrir skemmtiferðaskip. Það verði fjárfesting upp á 4 til 5 milljarða króna. Think About Things með Daða Frey og gagnamagninu hefði verið framlag Íslands til söngvakeppni evrópskra sjónvarpsstöðva í ár, hefði keppnin ekki verið aflýst vegna kórónuveiru faraldursins. Í kvöld verður bein útsending hér á RÚF frá heimili Daða í Berlín í Þýskalandi, þar sem hann leikur sín eftirlætis Eurovisionlög. Daði, hvernig ástandið í Berlín þessa dagana? Lífið byrjað að færast í eðlilegt horf? Já, það er eitthvað að gera sallána. Þetta búið að vera svolítið lokað núna. Það með þrjú household koma saman, sko. En árinni var að segja mér að þau voru að opna barinn innan niðri, svo það er allan eitthvað að gera, sko. Akkurat. Hvað ætlar þú að bjóða upp á í kvöld?
Ég ætla að bjóða upp á músík. Ég ætla að spila Eurovision lög. Ég ætla kannski að spila eitt söngvakeppnislag sem er reynd að fara með einu sinni Eurovision sko. En já, þetta verður svona Eurovision. Eurovision. Þetta verður 12 stiga partí. Takk fyrir það, við fylgjumst með hér á eftir. Og þá að veðri, á morgun útlit fyrir hæglætisveður víðast hvar á landinu en allhvassa norðvestanátt, austan og suðaustan til fram eftir degi. Bjartviðri í flestum landshlutum og hiti 4-12 stig yfir daginn en sumstaðar næturfrost. Elín Björk Jónasdóttir veðurfræðingur fer með veðurfregnir að loknum íþróttum. Og þá skulum við sjá hvað Einar Örn Jónsson býður upp á í íþróttum í kvöld. Sterkasta golfmót sem haldið hefur verið hér á landi í Mosfellsbæ helgina. Vegna kórunufaraldursins eru allir sterkustu kylfingar landsins staddir hérlendis og mætast. Kvennalið KR í körfubolta heldur áfram að missa lykilmenn sína. Dani Rodríguez ætlar ekki að spila með liðinu á næstu leiktíð og Hildur Björg Kjartansdóttir farin í Val. Þá liðið þjálfaralaust að auki. Og sóttvarnareglur þvælast fyrir erlendum fótboltaliðum. Toppliðið í Austurríki á yfir höfði sér stigafrádrátt fyrir brot á reglum og þjálfari Augsburgar getur ekki stýrt liði sinni á morgun því hann vantaði tannkrem á dögunum. Þá skulum við fara yfir helstu atriði þessa fréttatíma. Atvinnuleysi hefur aldrei mælst meira en í apríl og aldrei áður hafa jafn margir misst vinnuna í hópuppsögnum og svo skömmum tíma. Og Suðurnesjum var einn af hverjum fjórum án vinnu eða í skertu starfshlutfalli. Kostnaður við sýnatöku ferðamanna sem koma til landsins eftir 15. júní gæti verið alltaf 50 milljónir á dag. Ekki liggur fyrir hver ber þann kostnað. Tugir hvítvoðunga dvelja á hóteli í Úkraínu í umsjá hjúkrunarfræðinga. Staðgöngumæður gengu með börnin og fættu þau fyrir foreldra sem get ekki sótt þau þar sem landamærin eru lokuð. Það stefnir í forsetakosningar 27. júní. Guðni T.H. Jóhannesson og Guðmundur Franklín Jónsson skiluðu í daginn meðmælendalistum til yfirkjörstjórnar í Suðvesturkjördæmi. Fyrsti áfangi í rafvæðingu Sundahafnar fyrir flutningaskip kostar 400 milljónir og dregur úr losun gróðurhúsalofttegunda frá höfninni 20%. Þessum fréttatími lokið komið að íþróttum og veðri. Næstu fréttir í útvarpi klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir má alltaf finna á ruv.is. Við segjum þetta gott að sinni, verið sæl.